Hello friends, welcome back to my channel once again. Aji toh duck meat pakabole ase de. Etu khan hali kena pakabo. Dry bamboo shoot ase, ginger flower ase, ginger ase, aro etu green chilli, aro garlic etu khan hali kena pakabo. Mangso toh hali kena pani nadhali kena olop pakai thakishe, etia toh etu khan sob etu logote hali ase. Enika mix kuri kena, bon kuri kena pakai thakibo de. Olop olop dikhai di thakibo. Sai dibi de friends. Kotok se kre chota ase kana anchuna. Acha lana. Taste na taste se kre chota ase kana anchuna. So, etu toh moi khushi thaka tu eman bhal pra ulai ase de, friend. Khushbu eman bhal ulai ase. Etu dikchi pra pakai le na, aya, bishi taste ase de, friends. Apni khan bi try kuri sabi. Bishi taste ulai de. Acha, etia toh paka khatam hoishe. Eman taste pra ulai kena ase de, friend. Etu boil ase. Etia toh khabole ready hoishe de, friends. Thanks for watching.